Shvngkà taq shvnøng we pè mè nvm chvngmaq shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèní cv̀mré rì nvng ceng we tvrà taq mungkà vyá nvng tiqpvng vsvng rì mvshv́r tiqdung kèní dvshvt mvyǿnge. Tiqnyi rvtø̀ taq tiqpvng múng kèní vsvng tiq mvdò nø vbā taq kuq nv́mshì nvng die wae. Angmaq nø angmaq mvkvng vyá yv́ng tuq lú ngì dvgvp lo mvkvng vyá nàí nø gvzá vyá èshá we pàwa nìnø vyá èshvngøtshà le taq kuq zí yvt nìni wae. Mvkvng vyá nø ngà nø vyá shvngøt nø mvshvng í we vshǿng rishì nvng dønge yarvm dvbvng tiqdø vcv̀n bǿì so so ècv̀n ránøng a lò nø dìá mì wa. Angmaq nø mème tiqrvm dìá mì ke wa taq lè nvm dvgø gø̀m shvl lú ngì shvl lú ngìe. Vlòe wa nìnø kaqkaq ngaqshì nø yv̀ng ìe lv́nshì ke vbā taq kuq rì vgo taq kèní yv̀nyv̀n ga vjā nø deá mà wae. Wekvt lo nøngmaq taq kuq rì kadø deshì dvzv́r rvtshà bò èteqshà wa lú ngì wa. Mungkvng vyáí lo namaq nvng vyá èshvngøtshà wa èshø̀nnøngni wa lú ngì kvt kadø gø ayv́ng pàshǿn mvshá lú ngà nø taq kuq púng vwawa dø dvcǿmshì yv̀ngí wae. Wekvt nø kàshǿn mvdu yv́ng wedø í rvt kàshǿn màdu yv́ng màdvkshaq èshø̀n nø røtshì màdu kà màdvkshaq èrøtshì vsvng kaq dvtá màdu kà màdvdvmshaq vwa dø dvtá vduv́m nìnø vdè dvpvt cǿmsháòe wa nø shá lúnshìe. Shvngkà tashì we gǿ vrv̀m svng gvray mòngzø̀l lòng leq leqtu daq.